Tini o boro keha chwng chini sub zonal office khainani bagwi jaga naiphaimo. Bo jaga naiphai thio chini dara tongo, education EM, khe logeo chini sub zonal chairman rok, khe ILC chairman, khe ro elakani Ananda Bazar circle ni party ni chairman bo tongo, khe tre chini logeo tongo kwbangma chini elakani borok. Khe bari khe jaga naithok kheno chwng maiha, main road bai ekdom attach. Khe boro chwng IS office, akhe sub zonal office, dunota office khenma bai prai ekani jaga. Nangmung khe taha pho maio, arpho apatoto je chini requirement je chwng mungsa nangnai chwng lamani bo jaga maiha. Are hiye, mane maimon bai bari khakchang, khe bo je jaga bagrano phano khakchang mario. Khe biskango chwng joto kisu khenma borono chwng chini ADC ni keha office naithok khe chwng khemainai hinwi asa khe o. Jehetu chini plan phano tongo je chini je elaka remote area rao chini office setup khe khe roni elakani borokni public ni subida wngnai. Aboni sarthe o chwng borok Ananda Bazar area o keha office khenma chwng jaga maiha. Hambai bari hambai janao. Aswk.